Цӕгат Кавказы федералон зылды уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты адӕмон кӕфтыты къордты минӕвӕрттӕ абон сты Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстонмӕ саккаг кодтой ансамбль «Горец» аивадон разамонӕг, нӕ республикӕйы адӕмон артист Ӕлборты Юрийы хъӕппӕрисӕй. Цы стыр фестиваль сарӕзтой, уый амидингӕнджытӕ сты Хӕххон паддзахадон аграрон университет ӕмӕ Фӕсивӕды хъуыддӕгты федералон агентад. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон аграрон университет ӕрбамбырд кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды хъӕууонхӕдзарадон ахуыргӕнӕндӕтты адӕмон кафджыты ансамблтӕ. Уыдон сты Дагестан ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕты минӕвӕрттӕ. Кафджыты къордтӕ ӕрбацыдысты, цӕмӕй ӕгасцуай зӕгъой Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ис адӕмон ансамблтӕ. Нӕ республикӕйы аграрон паддзахадон университеты разамынд ӕмӕ ансамбль «Горец» разамонӕг Ӕлборты Юрийы бафӕндыд Ирыстоны ахӕм фестиваль саразын. Стыр ӕххуыс нын бакодта фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад. Сӕ хъӕппӕрисӕй нӕ фӕнд нӕ къухты бафтыд. Ацы фестиваль бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон аграрон университеты ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсивӕды агентад. Зӕрдиагӕй сӕм саккаг кодтой кадджын уазджытӕ дӕр, уыдоны хсӕн Уӕрӕсейы адӕмон артист Махмуд Эсембаевы номыл аивӕдты скъолайы директор Доку Мальцагов, Уӕрӕсейы Артиадӕйы лауреат, Кӕсӕг-Балхъары паддзахадон аграрон университеты ансамбль «Синды»-йы аивадон разамонӕг Руслан Борсов ӕмӕ Дагестаны адӕмон артисткӕ Галина Курбанова ӕмӕ ма иннӕтӕ. Всевышний, чтобы мы всегда друг другу искали, чтобы мы соревновались кто окажет гостеприимство лучше. Только в этом, чтобы было наше соперничество. Кафты фӕрцы раргом вӕййы адӕймаджы миддуне, уыимӕ ма аивадуарзджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс вӕййынц кафӕджы рӕсугъд ӕмӕ аив бакастӕй. Афтӕ хъуыды кӕны Дагестаны паддзахадон аграрон университеты культурон центры разамонӕг дӕр. Ацы фестивальмӕ мах рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Ӕлборты Юрий нын ӕй куы загъта, Уӕд нӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын райдыдтам. Махӕн тынг ӕхсызгон у, ацы фестивалы кӕй архайдтам, уый. Ацы фестиваль нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Уыимӕ ма ахӕм сценӕйы абон бацархайдтой чысыл сабитӕ дӕр. Уыдон та саккаг кодтой Налцыккӕй. Мах ӕнцад нӕ лӕууыдыстӕм, суанг ма-иу изӕры дӕр цӕттӕ кодтам нӕхи. Бафӕлладыстӕм, фӕлӕ уый тыххӕй нӕ тыхсӕм. Фӕндыдис нӕ ардӕм тагъддӕр ӕрбацӕуын. Фестивалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕмон кафджыты ансамбльты минӕвӕрттӕ кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кӕной, уыимӕ ма саразой хӕстӕг ахастдзинӕдтӕ Кавказы республикӕтимӕ дӕр. Къутӕрты Айдӕ Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ.